Dihamu amanami inanami nama dohoti pertangyangan di bagasa borginon na adong di garejaon nang songoni dihamu amanami nama dohoti pertangyangan live streaming di Jabut Tabe horas madihita saluhutna adorak serta mulai pertangyangan di bagasa borginon martangyang nahohom mahita di bagasa rohat tabe. Amen. Tapuji matuhatta maredde mahita siap bukwedde 262 ayat sada dohot 2. Mar hite-hite goar ni debata ama dohot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus dohot goar ni tondi porbadia na tunop palangi dohot tanoon. Amen. Pardengkan basa do Jehovah tau partano batoan di ari hagogotan jala ditanda do akan namar haposan tu ibana. Haleluya martangyang mahita. Ale Tuhan debata pargogo na suhatu dosan na sokkal jalana bonar dia lohodo na gijang marroha jala dipati bohodo na serek marroha alani ihu pangido hami tuho say ramoti hami asa unang jukat hami unang gijang rohanami alai togu-togu mahami marhite-hite tondim asa unduk serep tobok jala burju rohanami dia dopan ni halak saluhut alanya anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Epistel di bagasa pertangyangan sabornginon iman atas surat di Pasalmen 130 sia ayat sada sahatu onom tajahama marsika sorin Ede sian si Daud ale Jehovah disulikit jala ditanda hodoau
manang na mardalan-dalan, manang na modo mau, disege hodo au, jala takas do di botoho akadalaku sudena. Aidang-adong na sa dahata di atas lang, tong kali Jehova di botoho do sudinay. Tole sian pudi, tole sian jolo, dihaliangi hodo au, jala dilinggom tanganmu doau. Tumasuruh do pirbinatuan si somoni diau, matliku do dang hadodonga. Ido sahatna, martua mana tumangihon hatani debata, jala nau peotsa. Amen. Tapuji Tuhatta marende hita sia bukwende 297 ayat sada dohot 2. Martangnya kita asini roha madihamu do dame nasian Tuhan debata ama doho sian anak-anak Tuhan Yesus Kristus mangaramoti hamu saluhuna. Amen. Horas madihita ruas nani holongan narapita marsaur di bagas joron manang namangi huton secara live streaming mang di dia peng diramoti didongani di matama hita saluhukna darata bigima barita nauli di Bornginon sian Evangelium Lukas ayat 14 ayat ulangi Lukas 14 ayat 25 sahat tu tulu sono matana alai torok dong halak nama dongane ibana jadi humusor ma ibana ninna madokna sida ganuk halak narutuau dang tarbah gabe sisiaku iya sodia sugohon ibana amana inana naniolina anakonna haanggina doho akai botona rodi hosana sadiri dang tarbahagia bisa aku halak naso manuh silang natu ibana laho mangihuton au ai sehamu nagyo pajong-jong palas-palas naso jumulo hudul mangetongi si palahon natu si manang natuk laho patuluson unang di pauli jolo ojahanna hapedang tuk gogona pasahatosa kay bisurahan ni sudi halak namar nidasa ibana dohnon nasida ma dibuka halah odo pajong jokon
apedang adong bahenon na pasuton. Isi raja na borak marmusu mangalo dongan na raja. Naso jumulo hudul mamikiri manang natar depak kosa mardongan saloksa soldadu alonai naro manahobi ibana mardonga dua loksa alayang gosotar baheni suron nama pangulu bisan holang dope musui mangido pardamaian hamu pe dang tarbahen agya ise hamu gabi sejaku anggoso tertadi kosan nasa nadi ibana hasea do sirai alayanggo gabe hambar sirai ahma paciponi rapita majai turbu 5 so manang marguna itu hauma manang tu takkal pe bolok konoton namai hamu par pinggol namar binege pinggol hamu mai. Di bahasa Indonesia, ujaha madihita, pada suatu kali banyak orang berduyun-duyun mengikut Yesus dalam perjalanannya. Sambil berpaling ia berkata kepada mereka, jikalau seorang datang kepadaku dan ia tidak membenci bapaknya, ibunya, istrinya, anak-anaknya, saudara-saudaranya laki-laki atau perempuan, bahkan nyawanya sendiri, ia tidak dapat menjadi muridku. Barang siapa tidak memikul salibnya dan mengikut aku, ia tidak dapat menjadi muridku. Sebab siapakah di antara kamu yang kalau mendirikan sebuah menara, tidak duduk dahulu membuat anggaran biayanya? Kalau cukup uangnya untuk menyelesaikan pekerjaan itu, supaya jikalau ia sudah meletakkan dasarnya dan tidak dapat menyelesaikannya, jangan-jangan semua orang melihatnya mengejek dia sambil berkata, orang itu mulai mendirikan tetapi ia tidak sanggup menyelesaikannya. Atau raja manakah yang kalau mau pergi berperang melawan raja lain tidak duduk dahulu untuk mempertimbangkan apakah dengan 10.000 orang ia sanggup menghadapi lawan yang mendatanginya dengan 20.000 orang? Jikalau tidak, ia akan mengirim utusan selama musuh itu masih jauh untuk menanyakan syarat-syarat perdamaian. Demikian pula lah tiap-tiap orang di antara kamu yang tidak melepaskan dirinya dari segala miliknya tidak dapat menjadi muridku. Hurian itu kata perjumpaan Yesus kepada murid-muridnya untuk mengubah hasisianon nasida kemuridannya. Perjumpaan itu bukanlah hanya sebatas mengikut begitu saja. Perjumpaan itu bukan hanya basa-basi, tapi benar-benar mabuan hatauon di haporsel do parbinotowan. Molo tapamanat hadiriot dari portibion ada orang sota terus jamidaon. Perjumpaan kita hanya basa-basi kadang-kadang. Nang namar donga tubi, nang nasa donga pe, nang nasa huria pe, oh lo hola basa-basi.
Itu benar. Si patah. Adong istilahnya itu Tuhan nama dok tu hita. Hau na masak dimakan. Ursa ina masak tahu lah. Ana na masak songoni basongoni mak. Perjumpaan kita jujuk dui hasomala sabing. Asa ido nata begini bagai satu perjumpaan daripada murid kepada Yesus dan orang-orang banyak tidaklah hanya sekedar melihat yang pertama halo ngangon nasida molo di pamalum namar sahid malum. Luar biasa itu Tuhan ini. Bukan hanya sebatas itu dan bukan hanya sebatas molo malai nasida dilihat mahbu budong tuhami puji Tuhan. Bukan hanya sebatas itu juga. Dah gudang dari pamalum ibana akan namar sahid. Bahkan dang pola rupane holan mamereng molo di pangulu ibana jolmai sian namate. Bukan hanya sebatas itu. Nan igil ni Yesus sian si sedo sian akan atoropi. Ala lu mobi siani. Tapamana ma diturpuon. Na perjolo. Anda harus siap membenci keluargamu. Siap do. HPD hatorangan nasi haholongi madirim. Haholongi dong kamu bakal musum. HPD turun. Anda harus siap membenci suamimu, istrimu, anak-anakmu. Datar songgok do akasisiani. Baru do pedi hatai jami tadi dulu. Ikon haholongamu dodongam mujol madoson tirim. Apa sonari masuk tuh hita turana. Anda harus membenci. Ikon hasogo honommu. Suamimu, istrimu, anak-anakmu, keluargamu. Memang ini adalah ucapan alegori kepada orang-orang yang dekat dengan dirinya. Upamana amangina. Songgahom mudo nasutina dam. Muruham mudo nasutina dam. Dang mungkin. Halak natatadda do tamuruhi doho tasongkak asa berubah hibana sian pangalahona na humurang. Idong kona perjulu jupangat tamarhite turbuhon. Yesus mengenal para murid dan orang-orang banyak di situ, maka dia menyampaikan sebuah alegori. Nang dihita pihak kamanginang, nabui masa dui. Nadokot tu dongata, natatada, natahaholongi. Tapi dalam terjemahan bahasa Yunani disebut dia miseo. Artinya Anda tidak harus mengasihi suamimu lebih daripada Yesus. Itu tujuannya, nah paling pokok. Justru Anda harus lebih mengasihi Yesus daripada suamimu sendiri. Maka di sana ada hal yang pokok. Ikut jumulu do, hadirin Yesus Jepang tak. Di ngudutong. Toho do dong suamim, toho do dong anak komo, toho do dong keluargam. Alek jumulu do haholangamu. Tuhan debata. Apa dua hon? Mengikutkan Yesus tidak pula setengah-setengah. Tidak punya hanya sebatas perjalanan hidup kita saja seperti remote control. Sungguh dia. Ayo lu do hitau nak kamanginang. Iu ujuro hana haci tuing tataju.
Tuhan asih marwaba malum masahid tu olo song ni hita. Uju haji ta tahun, tapajono tu dia bata alai dong lewat tian siap parmarani lupa do hita. Lupa do jolmai di Tuhan. Molo di dohoto mangihutton Yesus ikut doho mangihutto silang natu ibane. Unakola dohoto mamereng akan malum namar sahik na ibaning unakola ni bereng. Unakola ni bereng rupani na mga lehom mga Yesus tuaka 5,000 halaki unakola ni bereng. Alai bereng sadok sahatu partinaw na itu Yesus. Ni Yesus tu parsilangnya. Molo direhi bana, molo ditijuri bana, molo dipersilakon bana. Nado dohi tadi persilakon di bagasan kuarai. Dapat tuluhon. Mangihuto Yesus dalam terjemahan Yunani disebutkan ginomai, artinya adong do dilehot debata tu hamu habisuhon, pengetahuan. Hanya kepada manusia dilehon pengetahuan neluwi sian akan asing na tinopanay. Iduban na didok kondisi. Siapakah yang diantara kamu mendirikan sebuah menara dang jol berpikir ibana mempertimbang kosong dia do si batu pauna? Itu mengarah kepada pengetahuan. Habisuhon nasihat debata. Langsung onido mo lomar porang pehamu. Da jolo etongo mudo piga do musum naro. Moloro 20.000. HP di persepoko 10.000. Dah habis doh. Ala ni paporha emak. Utusanmu. Do paramiat tu sih. Artina manginang. Habis suhon natotong berdansar hatawota di bagasan pakokopon itu hatta di hau parsilangnya. Tutu situ dong do habis suhon nabu di persejari. Mari di persekolahan. Imang naik warna knowledge pengetahuan. Budui sampai profesor, doktor dan seterusnya. Ada yang gua habisu manghuton turbuhon. Adalah berpangkal, berujung dan bermuara kepada Yesus itu sendiri. Pakokopon di Yesus tu hita. Nyawanya diberikan. Boha mampu do hita mangalihu derita nguluta. Lahu tu si. Torok do. Akajolma di partikianon. Menghuton Yesus hanya sebatas dalam molo sukses, teologi sukses. Molo sukses ibana, molo sehat ibana berarti di pasu-pasu di bata. Di buahana marsaitan, buahana pugusan, dan di pasu-pasu di batang oni. Molo mamora jolma, na pinasu-pasu di bata doi. Toho situ tu doi. Ale melumur pokos jual mai pas-pas di batare bang nadang. Molo sehat jual ma, hipasi bana margogo ibana, napi nasu-pasun di batare. Oh dui. Ale melumur sahid jual ma neng mati-mati ini ngaliling ibana marsahid. Moha, hipas-pasu di batare bang nadang, manang na moha do. Hata wotang. Iko sahat do tu misteri keselamatan napi daradi ni di batang.
di bagasa Yesus Kristus. Adong sada hujaha ilustrasi songonon. Di sana jamuan makan, di sana restoran nama Cayuli, Roma sudi akan ada utang nak. Tu punguan sudi nasida bersalaman, saling menyapa dan luar biasa sapaan nasidai. Pamak kulingon na, wah kau ini hebat kau ya, kayak gini. Dulu kau begini, sekarang kau sudah begini, hebat kau. Ale Roma tiba-tiba dengan baju yang lusuh kumal bau, si masudah natoropi. Alaina puna hajatani na mangudangi. Hehe ibana marlojong madapoton baju na lusuh na kumal na bawi. Itu ibana. Habis sudah jolma ngama saling maniok. Parniang warna ini bau kumal dan seterusnya. Ribut jolma saluhukna. Alai roh ibana madapoton. Itu ibana ma horas guru ihaul ibana ma imma ibana anggodang alani hodang songononau ini ibana. Pada ibawa ibana ma tunatoropi. Molo pe hamuna sudah itu tu igung naking. Adong namelu da doa kasen nasing. Alayang ko ibana gurukku do. Ibana do pamor hatau na jolo gabe songononau. Tepuk tangan masuk di solma. Alani amang inang marhiti ilustrasi bawa dihita. Nang lear roham, mulanong nasongoni rotopu tuho. HP dili debatara tu si habu isuhon na luwi sian nataboto. Pasu-pasu debata mahita, deramoti mahita saluhna. Hanguluhom ma buam ma hata uon nasian dewata turoham. Unang pakai hata uommo, unang pakai ukuranmu, unang pakai parbilotuammu. Ala tung pakai ma nasiat dewata. Asa persidong hoto mamorsan silang. Unang bahin ukuranmu borak nai silang unang emo. Ale bahin ma sesuai homma, cocokkanlah dirimu, paskanlah dengan ukuran Nabi Nani debata di bagasa Yesus Kristus. Asa noh tita mamorsan, mangihuton silang ni Tuhan ta, mangihuton ni bana. Sian nasa rohata, sian nasa gugota, sian nasa hati-hatim. Amin. Martanya kita, mau liate marohanami Tuhan, saur barita nauli dihami saluhukna. Pasu-pasu ma saluhukna karuas ni huriam narak dohot nami na manguto pertanyaan on di live streaming manang dia kepada dia pinasidang otong ma apehot tangami mamasu-masu hame kuhanguluhok kami ma jamitai di bagasa Yesus Tuhan nami asi maroham sa malomon ni roham. Amin. Puji Tuhan ta, marede mahita siap bukede nomor 710 alas sada doho 2.
Ali Tuhan song-songoni nang dibagasan partangyangan nami nungasaor hatam marhiti-hiti na posom napaingoto kami Tuhan asa songon nakasisiamu takas sami manadda diri nami takas nang diigilho parsitutuon sian ganup hami asa tutu humolong rohanami tuho ali Tuhan sian nasa nahu parsauliho kami di ngulu nami humolong rohanami tuho asa marhitei huboto hami makkaholong idongan nami docon diri nami asa takas sami mangulu di bagasan hasito ngami ali Tuhan alani mangido pangurupio mahami siyako pargogoy maganup hami di ngulu nami Tuhan urupi mahami asa sati hami songon si hutoko natapiraga makanamasa na hubolut kami saliling mangulu hami di portibion tinaboy masa akahamaolo nakatantangan nakapergumulan akaparukilon nasipataboy do mangila hami gabi hurang posrohanami tuho alani Tuhan pargugoy mahami jala tabay ng haporsiyaon nami tungragam piaka nama sa nahubolut kami ajari hami lampas solhoto diri nami tuho aydang margogo hami Tuhan molo mga sahod diri nami molo mga sahon habuyon nami molo mga sahon akan adong di hami holakodo ali Tuhan natukpaluaho kami siya nasaragam hamaolon nahubolut kami nahuadupi hami saliling mangulu hami di portibion ajari na kami masuadahod diri nami manuhuk silang nami jala mangihuto ko sahat ro di ujung di ngulu nami ali Tuhan tungasi maroham tung tatap mahami akasi siamon jala urupi mahami Tuhan laho manguduti aka area rini ngulu nami mga sahoko paso-paso nang naposom dinaong patol hasok katami di tonga-tonga nami lam tabay habisuhon hapistaran dohot hahipason na siyakoy Tuhan asala margogo nang naposom laho mabaritahon barita nauli si piopon nami si hanguluhonon nami asa margogo na kami Tuhan laho madalani aka ari-ari ni ngulu nami nang dibagasan tikion pe ali Tuhan hutangnya ko kami nang sudi aka ruas ni huriam siya na met-met sahat to na magodang diinganan na marseraki say homa na mga ramoti say homa na mamasu-masu say homa li Tuhan na mga lehon hahipason las ni roha dami na sumurong na siyakoy asa mardami sonang nangakaruas ni huriam laho madalani aka ari-ari ni ngulu na sida utangnya ko kami matuhan nangakaruas ni huriam na dibagasan parsahiton songsongani nang aka parhaladom nangaka naposom ali di bata nami ala huboto hami hodo di bata pargogo naso hatudosan jalan natuk duhwasom laho pamalupon nasa ragam parsahiton mangili kami tuadopanmu ali Tuhan tung pamalum makaruas ni huriam aka parhaladom nangaka naposom na dibagasan parsahiton na dirawat di bagas nabi manang na di rumah sakit nang marhiti penanganannya ka dokter para medis nang kaubat si panganon si inumon si parsaulihon nasida parhiti yamu mai ali Tuhan lahu pasikop pon hahipason nasida lam tabay haporsyaw nasida Tuhan asa nang pegali pamatang na alay posrohana marhaporusa tuho jala mangido pangurupion nasiyakoy akaruas ni huriam nagali lihon magugo lihon malas ni roha jala karuas ni huriam nang majalo paso-paso nasiyakoy Tuhan ajari makamolati hon saluhut nai marhiti nagabihabaran ni paso-paso nang ulu nasida jala diboto nasida madok mauliate tuadopanmu na badiay ali di bata nami paso-paso nang bangso dokot negara nami paso-paso nang panggonggomi nami marhiti siya nakaulaw na pinasahat mo tunasida Tuhan sa lehon maroha biar maradupoko takaso dibotoho Tuhan pinagudang masa akan nasuhiya masa nang ditunga-tunga ni portibion nang ditunga-tunga ni bangso namion
Say urupi matuhan nakapanggonggomi namin ang akasitiup uhum. Asa mangulo na sida di bagasan ruhabiar maradopoko Tuhan. Asa mangula na sida mga sahoko, unang mga sahon gugu, unang mga sahon jabatan, unang mga sahon akanadong dinasida. Alilehon ma keadilan dito nga tonga ni Portibion ali Tuhan, ang dito nga tonga ni bangso dohot negara namion. Asalaman nada nasida jalasa dihabiari ho Tuhan, marhiti akaulaon nangakatanggung jawab na pinasahat mo. Ali Tuhan nang dibagasan borngino hupasat nami madaging nang tod dinami. Urupi maami Tuhan laho madalani aka area riningolo nami. Nang dibagasan borngino pe dinapiak kami Tuhan di podoman nami bega biborngin pangalapan gugo matutu. Jala luas mahami mangulu sa hatuari marsogo Tuhan. Laho manguluti akaulon nami na ho Bartolomeo ni Roham. Mauliate ma Tuhan hupasat tami tuho asi maroham. Uras mahami sian dosa pangalosyon nami asata mahami di hadapan mo. Holan mga sahon guarnya anakmu Tuhan Yesus Kristus, martangia kami tuho. Amin. Tapuji matuhatta, Maredde mahita sa bukwede nomor 467 ayat 1-2 uhukma tapapungu peliata. Datangnya kema pelianon tuadopan ni debatang martangiak kita. Ali debatang aman namin na di banwa gijang hodo hararan ni saluhut selehon-lehon na denggan doho nasa uli basa na mauli utus. Upasahat tami masyan na nilehon mitung hami pelian nami tuho. Saya jalo mai gabe uap na khusus di jolom pasu-pasu mai dala ramoti asa hoparas yang hami pelianon pati bulhon rajamu itong-itongan ni huriam doho di Portibion
Buhay marohanami marhite-hite todim. Asalam hutadah mi gudang ni sileleon mi tuhami. Asalam girgir hai madok mau lihat tuho. Marhite-hite. Yesus Kristus Tuhan nami. Amen rakma hita mangiro detang yang hato patai. Ali amanami nadi banua gicang. Saya benar badia makwarmo. Saya Roma harajonmu. Saya sama lomone roham di bertongos songon nadi banua gicang. Lema tuhami serno holuan siapara. Saya sama dosa nami songo panesa nami. Didu saya nona mardosa tuhami. Nakam tugu tu pak. Lalu mahami siapa. Aona punah harajau. Do tau goon. Rode sangat saling lelena. Asin rohani Tuhan Yesus Kristus. Holong di rohani debata ama. Do parsauran itu diperbadia mamadongani hamu saluhuna. Amin. Amen. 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 Ora semadita saluhna.